molai phailaijak Apha. Chini thani o swrangmani tongo, abo bai chwng tini bo haino hai ongkhorlaidi Apha, nwng chwngno hamari khlaidi. Chini khatungma o teibo nwng chwngno kwbang supungdi. Tini chwng kwbangma bara phai bor phai manya phano Apha, chwng tini o nukhung khungbrwi khungba phailaijak, chwngno nwng hamari khlaidi. Tini hai jora o phai manya tongnai, khatungwi tongphano phai manya, chukya wngwi tongnai rokno nwng hamari khlaidi. Bong thani bo khao kok sadi tei khatungmung rwdi hwnwi. Chini tini sapungo nwng chini logi tongdi hwnwi Bugra Jisu nwng bai se Apha Kaitor thani soi san. Amen. Ang ko songro poti songro kabi hai kya. Hai hini no tula hai hini kya. Ang bo pura je tongwi kara yago rom khibjak kha. Ate bot khibjak. Chara da belai bang, wngkha mai, wngkha da bang. Ani saka biyang chara ri hoso nini bai yakung thai tola soro khode. Mugo kong thangdar nani mami. Ha? Mugo kong thangdar nani. Mugo kai thangta mugo. Tin tin bodi ya. Khungnai siring khe pai thang amo. Ira gana thangka, abo bo miya bo khorang thakya. Ang bo sai rok kale aijana phungo dolkha, sarigo dolkha. Umni se kathang kha. Phungo dolkha mai bonnai, sarigo dolkha. Busin ni thangya da. Yakung yakrai. Phaikhe nini tunu nunu. Kok saide mano? Moi. Ha? Nahade, sindola kumoi mai boro. Chwla phano komya bor mano, chwng bai bwrwi rokno batai nahade. Bwswk maya gwnang. Chini youth rok ba bwswk kwswrang, chwla rok chwrw mai boro. Ih, ayang kha TPN twi hai sin bata. Paya naikha, paya kho. Yak do, yak do, kumui no. Teha tere khengke te don. Rujal bihik saja.